Hallelujah. Tuchun zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk kan nih nufa zong dam tein nan sinah nikhat ni a kan phak ter i kan crusade zong ni hnih ni zan in Bawipa nih a kan thawk piak i nihin cu minung lei in cun a donghnak lei ah kan hong lut cang. I tuchun te lawng hi caan cu a tangmi si ko cang i ti hi chungah Khrihfabu nan dihlak cungah kanmah nufa aiawh in ti kan i lawm tuk na kan zohkhenhnak cung le na kan dawtnak cungah khin kan i lawm tuk ti khi nan sinah chim ka duh. Ka dawt nih a ka chawnh i ka dawt na ba maw ka ti le ka ba lo ka ti, a ka chawnh na ba maw ka ti, ka ba lo ka ti, a khuaruahhar tuk i tutan cruise na kal cu na ba lo hi tiah ka ti. Nan kan zohkhenh ning a ṭha tuk i ti ba zong ka ba lo mu, Bawipa nih ṭhawnnak a ka pek. Keimah zong thaizing khi kan nufa in US lei kan kir ve la, thlacam rak ka philh ve hlah u. Khi ka ka va phak nikhat ni zan lei khi kanmah cu kan phan lai i ani thum ni khin thlacamnak tlang khin crusade ka va thok ṭhan lai. A dih bak in khin Arizona ah crusade Khrihfabu nih ka sawm i a kal ṭhan ding ka si caah khan chungkhar nan thlacamnak tete zongah khan thlacam rak kan philh ve hlah u law timi te kha thlacamnak zong hika hin ca ka van in duh hna. Cun tutan ah ti Pathian bia caah nan thinlung fakpi nan onmi le Pathian bia nan thinlung ah nan luhtermi ka hmuh tikah khin ti kai lawm tuk ah hin te ka thinlung hi lawmhnak bak in a khat. Bawipa tu nih thluachuah an pe ko hna seh. Kan i lawm tuk ning Khrihfabu i caan kan hmanmi khi kan i lawm tuk tiah khin hmurka nih khin a hlei khin ka van chim thiam ti lo. Cun pastor te zong nan cung kan i lawm tuk. Kan nih kha kan nih ruahnak ahcun room pakhat tu kha a kan lonh piak lai i kanmah nufa tu kha a kan iter lai ti kha ka rak ruahmi si. Pastor te in kan um ding si ahcun khan pakhat ah in ihkhun pakhat maw kan it ti la si lo le khan pakhat tu ihkhun pahnih dah kan chiah piak te lai i takhan kan um ti te lai ti kha kan rak ruah. Sinain khi room kha room pakhat ve tu kha ka nu zong room dang te, keimah zong room dang te a kan pek i an fale vialte kha room khat ah khan an iter dih. Ma cu ka nu kha a lung kha ṭha lem lo. Zia mei hi an fale vialte pei room khat an pon dih ko nai a te. A thaizing a thaizan le bang kha cu innpi te ah khan an fale vialte an ihmi ka hmuh tikah kan te ka zaang zong khi an fak tuk i, oh Bawipa an dawtnak an langhternak tu si le te Bawipa tu nih thluachuah pe hram ko hna seh ti kha ka thlacamnak zong si i na kan dawtnak le Khrihfabu chung i member zong nan thinlung ah na kan ruah, rawlhrawn hna na kan kawh, rawl thaw thaw hna na kan chuan piak, nan cungah hin kan lung hi ai lawm tuk hringhran timi te kha lawmhnak van chim ka duh. I tuchun ah hin ti kan dihlak tein i ruah ṭi hna usih ti ka duhmi cu Pathian nawlngeihnak ah hin thluachuahnak um timi te kha tuchun ah cu kan dihlak tein Pathian bia hrawm ṭi hna usih ti ka duh. Johan thawngṭha dal hnih, Johan thawngṭha dal hnih cang nganak te kha ka rel lai. Johan thawngṭha dal hnih cang nganak te kha ka rel lai. Jesuh nu nih cun sinum pawl cu an chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. Jesuh nu nih cun sinum pawl cu an chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi Johan thawngṭha dal hnih ah khin ti ni hnih hnu ah khin ti Galilee ram Kana khua ah nupi ṭhitnak um ti. Jesuh nu kha cuka cun ummi Jesuh le a zultu hna zong kha nupi ṭhitnak puai ah khan an sawm hna. Mitsur zu kha a dih tikah Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a chimh. Mitsur zu kha a dih tikah Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an ngei ti lo tiah a chim duhmi cu mitsur zu a um ti lo hi, a dih cang hi, kan mualpho cang lai hi, pakhat khat na tuah a hau ti khi si mu, pakhat khat na tuah a hau cang hi ti khi a chimh duhmi si mu. I Jesuh nih cun zeitindah a ti tiah cun, ka nu, zeidah tuah awk ti kha na ka chim awk a si lo tiah ti. Zeidah tuah awk ti kha na ka chim awk si lo, ka caan pe a phan rih lo cu tiah ti. Mah bia te van lak ka duh. Ka nu, zeidah tuah awk ti kha na ka chim awk a si lo tiah ti. I tu chun ah hin kan dihlak te zong in thazaang la dingah kan sawmmi hna cu mu Bawipa Jesuh hi zeidah na tuah awk si ti kanmah te hna ning kan chimh ding si lo cu. Ka nu zeidah tuah awk ti hi na ka chimh awk si lo te. Oh, nangmah le keimah zong tu chun ah nun cawng ṭhan hna usih ti kan duhmi hna cu Bawipa sin thla kan cam tik zong ah siseh, Bawipa bia kan ruah tik zong ah siseh, Bawipa khi hi na tuah awk si, hi na tuah awk si tiah khin kan ti dingmi si lo. Amah nih a kan fialmi tu kha a tuah dingmi kan si. Hallelujah. Amah nih a kan fialmi tu kha nang le kei cu a tuah dingmi kan si. Ka nu zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk a si lo. Zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk si lo ti. Cucaah cun tuchun zong dawtmi hna Bawipa hi hi na tuah awk kha na tuah awk ti kha Bawipa kha a ti dingmi kan si lo. Cu tikah Jesuh nu cu a lung a hung fim i Jesuh nu nih cun a ti, sinum pawl cu a ti, an chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. A van i fiangmi cu aw keimah nih hin hihi tuah tiah a ti ding ka si tak ṭung lo. Amah nih a kan fialmi pe a tuah dingmi kan si cu timi kha fiang tuk a hngalh caah khan sinum pawl cu a ti. Zoh hmanh u, an chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti cang hna. An chimhmi hna paoh tuah te u timi cu an chimhmi hna paoh timi cu nangmah ruahnak theng a si lo zongah nangmah tining theng a si lo zongah Bawipa nih a chim paoh ahcun tuah u ti kha a chim duhmi cu si. Nangmah ruahnak he ai kalh zongah na tining theng a si lo zongah Bawipa nih tuah u a kan ti ahcun kan tuah dingmi a si timi kha Mary nih cun fiang tuk in a hngalh caah khan sinum pawl cu an chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. Caan tampi ahcun Bawipa nih a kan fialmi khi kanmah ruahnak he khin ai kalhmi hi a tam tuk. Kanmah tining theng zong khi caan tampi ah cu a si tawn lo. Sinain tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu nangmah ruah ning theng a si lo zongah na ti ning theng a si lo zongah Bawipa nih an fialmi a si ahcun rak tuah ko law timi te kha na tuah hnu lawng lawng ah khan zeitluk in dah mu thluachuah ngan timi khi na hmuh bak ko lai. Kha tahchunhnak ah Biakam hlun ah kan zoh a si ahcun mu Ka van kau ta lai mu. Siangpahrang pakhatnak ah khan te siangpahrang pakhatnak dal hlei sarih. Siangpahrang pakhatnak dal hlei sarih caang riatnak te khan ka rel lai mu. Cun Bawipa bia cu amah sinah a ra i tho law Sidon ram khua a simi Zarephath ah va kal law khika va um zohhmanh khika khin nangmah cu cawm awkah nuhmeinu pakhat nawl ka pek cang a ti. Cucaah a tho i Zarephath ah cun a kal. Cun khuahauka kha a phak tikah zohhmanh nuhmei pakhat cu thinghreu a rak khawm len ko cun anih nih amah cu a hei auh i thawl in din awk tlawm ti tlawmpal te rak ka put tuah tiah a ti. Cun a rak put hnik lio ah khin a hei auh i na kut in changreu tlang khat in rak ka put a ti. Cun anih nih a thawh i Bawipa na Pathian a nun bangin rawh ciami zeihmanh ka ngei lo um chungah changvut pei khat lawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawmte lawng ka ngei cun atu hi ka tun in ma cucu keimah le ka fapa ca chuannak ding ca thinghreu pahnih thum te kan khawm hna kan ei dih cun kan thi ko lai tiah a ti. Cun Elijah nih amah cu thawh i ṭih hlah va kal law na chim bang cun va tuah ko. Sihmanhsehlaw a hmasa bik ah keimah cu hlum hme tein va ka ser piak law rak ka put. Cun a hnuah nangmah ca le na fapa ca cun va ser zeitintiah Bawipa Israel Pathian nih Bawipa nih ruah vawlei a surter hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo tiin a ti tiah ti cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah cun amah le Elijah le a innchungkhar nih khan ni tampi an ei Bawipa nih Elijah in a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo. Ka hin Elijah sinah khan a ti. Bawipa bia cu a ra i a ti. Elijah sinah khan Bawipa bia cu a ra i a timi cu tho a ti. Kherit tiva ah ai thupnak khan tho. Sidon ram khua ah a simi Zarephath ah va kal a ti. Khi ka ah va um a ti, va kal law va um a ti, zoh hmanh a ti, khi ka ah khin nangmah cu cawm awkah nuhmei pakhat kha nawl ka pek cang a ti. Cu tikah cun Elijah zong cu a tho ve i Bawipa nih a chimh ning cun Zarephath ah cun a kal. Cu tikah Bawipa bia ning te nuhmei pakhat cu thinghreu a rak khawm len ko i anih nih amah cu a hi auh i thawl in din awk ti tlawm tein rak ka put tuah tiah ti ti a har tuk lio si cu mu mah ah cun thawl in din awk ti tlawm tein rak ka put tuah tiah ti cu a rak put hnik lio ah cun a hei auh ṭhan i na kut in changreu tlang khat in rak ka put tiah ti ṭhan cu tikah Zarephath nuhmei nu nih cu a thawh i Bawipa na Pathian a nun bang in ti rawh ciami zeihmanh ka ngei lo a ti a sining bak ah phuanmi si mu Bawipa a ti na Pathian a nun bang in rawh ciami zeihmanh ka ngei lo ti um chungah changvut pei khat lawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawmte lawng ka ngei cun atu hi ka tlun in ma cu cu keimah le ka fapa ca chuannak ding ca thinghreu pahnih thum te kan khawm hna kan ei dih cu kan thi ko lai tiah ti cu bantuk dirhmun a simi bak cu Elijah cu Bawipa bia a rak rami kha hei tuak hmanh u law va hal nangmah cawm awkah nuhmei pakhat nawl ka pek cang a ti cu mu Le Bawipa nih Elijah rawl petu dingah cawm awkah nawl a pekmi nu hi a rummi si lo cu. Voikhat kan ei ahcun kan thi ko lai tiah a timi nu si cu. Atu ah khin in hal hna ning law mu homeless leng te i he tiah US ah cun tam tuk le ti nan nih ram hi ka hmu hna lo. US ah cun tam tuk i lam kam ah khin he tiah khin tangka an kan hal. La a caan ah cun changreu le a e te khi an i tlaih ve cu mu. Me khi bak khi ta ko Bawipa nih khi mu me khi ai ken mi te khi homeless pa ai ken mi te khi va hal tiah in ti seh law nei harh hnga ma nei olh hnga. A kut i ai putmi te a chuncaw khi Bawipa nih khikhi va hal tiah in ti sehlaw na tuah kho hnga maw ti kha na nunnak ah van i hal hmanh u. Sinain hika ah cun zeitluk in dah Elijah nih hin Pathian bia a ngeih timi hi kan hmuh khawh. Cun nih a langhtermi cu Elijah nih hin a nunnak ah Pathian hi a biapi bik ah a chiah timi hi a fiang tuk. Dawtmi hna, zei ruang ah dah Bawipa nawl kan ngeih khawh lo ti si ahcun Pathian hi kan nunnak ah a biapi bik ah kan chiah lo caah a si ko. A pakhatnak kan chiah lo caah hin Bawipa nawl ngeih hi kan i harh tuk. Pathian nawl ngeih a duhmi nan si ahcun nan nunnak ah Pathian bia a pakhatnak ah nan chiah bak a hau. A pakhatnak nan chiah lo ahcun a zeitik hmanh in Bawipa nawl na ngai kho lai lo. Minu nih khan a thup lo. A sining kha pakhat hmanh thup lo. Bawipa na Pathian a nun bangin rawh ciami zeihmanh ka ngei lo. Um chungah changvut pei khat lawng ka ngei i thawl chungah chiti tlawm te lawng ka ngei ti. Cun atu hi ka tlun in ma cu keimah le ka fapa ca chuannak ding ca thinghreu pahnih thum te ka khawm hna kan ei dih cun a ti kan thi ko lai a ti. Cun cu tluk in a dirhmun bak cu a chim cu mu. Elijah nih amah cu thawh i ṭih hlah a ti. Um ko seh a si nih ahcun a ti bak lo. Ṭih hlah. Va kal law na chim bang cun va tuah ko sihmanhsehlaw a hmasa bik ka keimah cu hlum hme tin va ka ser piak law rak ka put cun a hnuah nangmah ca le na fapa ca cun va ser a ti. Zeicahtiah a ti, Bawipa Israel Pathian nih Bawipa nih ruah vawlei a surter hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo tiah a ti. Cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah a ti. Elijah nih a chim bantuk khan a tuah a ti. Cun amah le Elijah le innchungkhar nih khan ni tampi. tampi an ei ti. Bawipa nih Elijah a chimmi bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo tiah a ti. Hi ka hin a mak tuk mi cu mu nawl a ngaimi le nawl ngaimi bak an i tong hi. Nawl a ngaimi le nawl ngaimi an i tong. Hi kan Elijah zong Pathian nawl ngai i hi kan Zarephath nuhmei nu zong Bawipa nawl ngai. Hallelujah. Tuak hmanh u law Zarephath nuhmei nu kha a sining nih cun pek ding a nei bak lo. A dirhmun nih cun pek awk a nei bak lo. A sining le a dirhmun a zoh ahcun Pathian mi Elijah kha pek dingmi zeihmanh a nei lo sihmanhsehlaw hi Zarephath nuhmei nu nih cun a sining le a dirhmun zoh si loin Bawipa zoh a pek caah Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna, Pathian nih an fialmi tuah ding ah hin mu nangmah le nangmah nei zoh ahcun zeitik hmanh na tuah kho lai lo. Bawipa nih a fialmi nawl ngeih ding ah hin a dirhmun ai zoh a sining ai zoh ahcun zeihmanh Pathian mi kha pek dingmi zeihmanh a nei lo. Nain a sining a dirhmun zoh loin Bawipa a zoh caah Pathian mi kha a pek khawhmi si. Zeidah ka chim duh? A sining ei zoh ahcun Bawipa nih a fialmi a tuah kho dingmi si lo ti kha ka chim duhmi cu si. Thlacamnak tlang ah kum 70 le kum thum a simi nu kha Bawipa nih ni 40 rawh ul a fial. Tuchun ah kum 70 kum thum nan um maw? Kum 70 le kum thum simi nuhmei kha nuhmei si i cucu Bawipa nih ni 40 rawh ul a fial i inn in a ulh. Ni sarih a ul i a pastor pa kha a lungre a thei tuk tikah khan a va kal le thla a va campiak tawn. Le sorry a thei rih lo pastor pa nih ni 40 a thei rih lo. A va kal thla campiak le zeitiah dah sampiu kan i nuhmei te si caah khan zeitik ah dah sampiu kan i chumhpiak lai ka nupi nu nih sampiu an chumhpiak lai tiah a va ti. Le na ngol zeitik dah na ngol te la a va ti ti khan ka ngol rih la lo va ti. Zarh khat si zarh hnih nak khan cun ni zeizah setset hi nei tit mi si tiah a pastor pa nih a va hal. Bawipa nih ni sawm le a ka fial a ti. Na thi lai a ti. Na thi lai si kho lo a ti. Mu kum 70 le kum thum a simi nih ni 40 ro ulh timi cu minung ca cun si kho lo. A si kho bak lo. Pastor pa nih na ngol hau. Ka pa, na pastor ka si. Ka nawl na ngaih hau i na ngol bak hau a ti. Mah mi nu nih khan zeidang ah cu kan ngeih lai nain hi cu Pathian bia si la ka ngai la lo ti. A lungre thei tuk cang i pastor pa nih cun a pastor pa nih khan kan pastor nu kha a van chawnh. Cu bantuk cu bantuk cu ka member ah ummi si amah hi nuhmei si zohkhenhtu zong nei lo. Cleaning te khi a ṭuanmi in ai cawmmi si. Atu hi hitihin si zeitindah ka tuah lai ngol ka ti a duh ti lo tiah ti. Pastor nu nih thla cam hi Bawipa nih ka fialmi si ko ti. Mah te ah khan pastor nu nih a pastor pa kha chawnh i rak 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 rat pi ti. Ka hin peh seh ti. Ni hra kha inn in a ulh cang i a tangmi ni 30 kha thlacamnak tlang ah rak peh seh ti. A pastor pa nih cun a van chiah. A member i atu ka chimi nuhmei kum sawm si kum thum te cu a van chiah i ti thlacamnak tlang ah ni 30 a peh. Ni 40 si kei kha thlacamnak tlang ah ro ulh ah ka kal lio si ve. Kei kan i tongmi si mu. Atu ka chimmi hi ka mit nih hmuhmi si mu. Kan i tong i a tar cang ta khan ka zaangfak tuk le kan hruai la ka ti. Chokai kha biakinn kal kha kan hruai lai ka ti le no a ka ti. Bawipa Jesuh nih a ka umpi ka ṭhawng tuk nangmah tein kal a ka ti. Duhsa te khin a kal le biakinn te a ṭhu le a van ṭhut te khin thla cam. Chuah ah khan a phanat kha ka lak piak le ka chiah le no. I can do myself a ka ti. A duh lo. Thank you. Next time no a ka ti. Keimah nih ka tuah khawh ko ti. Ka keimah zong nih khin ka lak piak ngam ti lo. Ni 40 cu Bawipa ṭhawnnak thawngin ai lim i a thaizing sampiuh ṭha ten ei i ni thum ei cong hnu ah pastor pa nih a rak lak ṭhan. Ni thum sampiuh ei hnu ah a pastor pa nih a rak lak i a pastor pa cu a zoh i a khuaruahhar tuk. A khuaruahhar tuk. Caan tampi ahcun kan sinah Bawipa bia a ra tawn i kanmah le kanmah kan i zoh hmasa tawn tikah hin aw a si kho bal la lo, ka tuah kho bal la lo, ka pe kho bal la lo timi khi kan ruah tawn. Hi kan zoh u law Zarephath nuhmeinu hi hi lio caan ah nuhmei tampi an um ko ti Jesuh nih cu mu Luk chungah khan hi lio caan ah nuhmei tampi an um ko lai nain ti Bawipa nih zei ruang dah mihi nuhmei thing te hi Elijah rawl petu dingah nawl a pek hnga timi hi a mak tuk. A fiangmi cu mah minu nih hin cun ka chimmi bia a el lai lo ti a hngalh caah dakaw Bawipa nih nawl a pekmi si cu. A dirhmun ai zoh ahcun Bawipa nih a fialmi kha a tuah kho ding si bak lo. Asinain a dirhmun zoh loin Bawipa a zoh tikah cun Bawipa nih a fialmi kha a tuah khawh. Nawl a ngeih tikah cun zoh hmanh u. Nawl a ngeih tikah cun mu. Cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah ti nawl a ngai. Cun amah le Elijah le a innchungkhar nih ni tampi an ei ti. Bawipa nih Elijah nih a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo ti. Bawipa nih hin mu dawtmi hna pakhat khat tuah a kan fial tikah hin ti Bawipa nih thluachuah pek a rak kan duh caah hin a nawl kan ngai maw ngai lo timi khi a kan hneksak cu. Zei ruang nawl ngeih cu thluachuah hmuhnak si cu. Cu ruang cu Pathian nih thluachuah pek a kan duh tikah hin ka nawl an ngai maw ngai lo timi hi Bawipa nih a kan hneksak peng philh hlah u. Cucaah cun tuchun zong ah hin Bawipa nawl ngeih ai thimmi si ko hna u si timi te kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Uh, thlacamnak tlak ah khin kannih nupa khi nihin ni tiang volunteer kan si. Kum nga si lahkhah kan ei lo. Kanmah lawng hlah adang minister zong kan si ve ko. Vai Bawipa nih a kan cawm khuaruahhar in. Voikhat cu kan unau pa nih thlacam a cah. Bible siang kaimi si thlacam a cahmi cu Bawipa thuk deuh in hawikomhnak ngeih ka duh timi khi a thlacam cahmi cu si. Thla a cam piak mah cun pastor nu nih khan ka dawt he an kan auh le kan va kal. Kan va kal i timi cu mah hi pa hi thla ka cam piak i a ti. Thla ka cam piak i Bawipa bia rami cu meng le vai vel nih khan mah hi pa Bible siang a kainak zatceo hi liam piak hna seh tiah an ti hna a ka ti. Ah, ka ti le yes ti cu ka ti colh lo mu a ka chimh le mei hi Bawipa nih a ka chawnhmi si tiah khan a ti le kan i zoh kan nupa in kan i zoh i lih lo ti cu mu kan chungkhat zong si lo kan zeihmanh si lo mu cun thlacam a cahmi tal ah khan Bible si ang kaimi ka si ka har tuk ti tal kha cu ca a si lo cu aw a har tuk caah pei Bawipa nih a kan bawmhter ko hi ti zong kan ti hnga a harnak kong pakhat zong a ṭial lo Bawipa hi mu ke relationship ngeih ka duh timi bak khi a cahmi te cu si ko oh si ko kan ti le kan kan room le khan kan lawi kan lawi ma khan mah mi pa kha pastor nu nih a va chimh ve thla kan cam piak le meng le vel nih khan na cu shin hap liam hna seh tiah bawipa na ka ti tiah a ti aning rak zak tuk le a rak kan ton le zaangfahnak ten rak ka pe hlah u a ka ti ka simpi ko e ka siang kai a tlamtling ko Bawipa thong ka tlamtling ko khi thlacam ka cahmi bak a si lo na nam hmai zong kan khap hna lo tiah kan a ka ti la ka ti mi cu oh vai a taktak la ngai ngai ti ahcun mu na cah bak lo mi i a chimmi pei cu kan ngeih chinchin awk a si cu mu va cah le cu aw a har le bawm hna seh ti zong khi va ruah khawh a si hnga na cah bak lo mi bak a timi cu Bawipa nih a chawnh lo cu mah bantuk pastor nu cu chim hmang mi si lo cah hin e ka timi cu nang zong nawl na ngai lai kan nih zong nawl kan ngai lai ka ti u mah khan ka dawt he khan kan hal na siang kainak zat ceu cu zeizah dah si la na cu sim man zat ceu cu kan te a chim duh lo mah khan ka dawt kha an siang an ei khat ka dawt he khan Bible siang an kai mi ai khat caah khan ka dawt nih khan online in khan a cu sim man vialte kha van tuak i thong 20 dih ding si dollar 20 dollar 20 dih ding si half cu dollar 10,000 si dollar 10,000 si domina a ol lo da ko thi le sa zong zeihmanh pehtlaihnak um lo. ka ruahmi cu kan dirhmun ahcun ti a pe kho tuk dingmi cu kan si ve lo kha lio ah khan mu sinatein Zarephath nuhmei nu kha ka thinlung ah rak chuak tuk oh Bawipa kan ei ahcun kan thi ko lai kan ei dih cun kan thi ko lai ti sinain Elijah nih zeitin ti ṭih hlah te ṭih hlah timi te kha ka thinlung ah ra tuk ṭih hlah hi pek hi ṭih hlah timi bak kha hi pek hi ṭih hlah na changvut um cu a lawng lai lo i na chiti thawl cu a reu lai lo timi kha ka thinlung ah cu Pathian bia cu a ra thluahmah ka dawt Bawipa na kan fialmi si nawl kan ngai lai ka ti ka dawt nih a si he ka daw hi thlacamnak tlang kan ratmi zong cu Bawipa nawl ngeih kan i thim ruang pe kan ratmi si cu a dongh tiang kan thih tiang nawl kan ngai lai ti makhan chek cun thonghra cu kan ṭial piak i Bawipa nih an pekmi si mu an petu taktak hi Pathian si kannih cu a hmanmi lawng kan si kannih cu a hmanmi lawng kan si i siamah mengkul le siavel nih an ka pek timi lungput na thlau lai ka ti na ngei la lo ka ti Bawipa nih a fa le hmang tun a ka pek timi kha na cohlan lai Bawipa sin tuah lawmhnak chim ai lawm tuk ve i mu a hnu ah ka fian mi cu ti zaangfak tein a rak ngei taktak lo a ngeihmi hnih khat kha a kar um seh ti rak duhnak ah khan a kar seh ti rak duhnak ah khan zei an ti khi investment a rak chiahmi a tlau dih a tlau dih tikah khan a rak ngei taktak lo kha Bawipa nih a hmuh ko cu mu cucu a ruah hmanh ka theih lomi si a hnu lawngah ka theihmi si i atu cu Bible siang zong cu ai lim i pastor si cang atu cu cun khuaruahhar in Bawipa nih a hruai i ni 40 zong kha Bawipa hmai van kawl i khuaruahhar in Bawipa hi ai tong. A mak tuk ning cu ti mah i a hmai kum bak in hin family pakhat bak nih an van ka chawnh i thlachiar te chiti le facang le nan herhmi vialte hi kanmah nih ṭawan kan lak an ti ko. Ek in tissue tiang in atui facang kan cawk lo nak kum hnih si cang hallelujah. Chiti kan cawk lo nak a kum in si cang. Ek in tissue kan caw ti lo, paper towel kan caw ti lo, hasi zong kan caw ti lo, chaphiat zong kan caw ti lo, siampu zong kan caw ti lo. Ka nu nih a theih lai. Kan chiti um a lawng lo hallelujah. Kan facang a reu lo. Dawtmi hna a liam in a liam i Pathian rianṭuantu a rak rami tete hmanh khi an tlun lai ah khin an motor cungah ka khim piak chih hna. Va ei ve u ka ti. Va ding ve u ka ti. Kanmah nih pek dingmi a zei ruang dah nanmah nih cun nan kan pek an kan ti. A liam he cu ka ti. A liam he cu nan ei ve hau. Pathian nih a kan pekmi si chiah ngah lo. Nanmah zong nih nan ei ve hau, nan din ve hau ka ti i ka phurhter hna. Dawtmi hna, atu zong kha si ko. Ca an rak ka kuat i thla dih cang hi tu thla ca zei thla kan rak order la in ka ti le tu nai te kha a dihmi kha ka hei kuat thluahmah ko na. Tu nai ka biakinn kan van luh bak ah khan Oh, zeidah kan rak order lai tu thla ca hi mu, tu thla October ca hi zeidah a dih, zeidah order ding si, list rak kan kua cang ti bak si ko. Le eh ka hei ti ve le ka hei zoh men zong zoh hau lo zo hei zoh hei zoh le ka hei koi ko. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuahmi si. Pathian nih tuahmi si. Ai thei tukmi zong kan rak si lo. Pathian nih an thinlung ah rian ṭuan i Sa kan cawk lonak a sau tuk cang. Caw hi an thah i an rak kan put. Ar ti hi ka dawt nih cun atui kum hnih chung kan caw ti lo ti. Ar inn lei i ar zuami nih khan ar ti kha an rak rat paoh khan motor in a kan phurh lengmang le ar ti kan caw ti lo. Bawipa nih Elijah in a chimmi a bia ning te khan changvut um cu a. a lawng lo i chiti thawl cu a reu lo ti. Bawipa nih a kan fialmi hi a hramthok ahcun nawl ngeih timi hi a rak har tuk. Nawl ngeih timi hi a rak ol bak lo. Nawl ngeih timi ol bak lo. Bia kan hal tuah hna lai. Atu nan nih cu rianṭuan mi nan si cu ti, lahkhah ei mi nan si i kha nan theih huaha bak lomi khi ma khi khi atu kanmah bantuk in fial hna selaw nan tuah kho ve hnga maw? Kei chim duhmi cu Bawipa nawl ngeih timi hi a ol lo. Minung ruah ning in cu a ol bak lo. Sinain Bawipa nih a kan fialmi hi kanmah ca ṭhatnak a si ti kan hngalh tikah cun tuah hi a ol deuh. Mu Bawipa nih a kan fialmi hi kanmah ca ṭhathnemnak a si timi kan van hngalh tikah cun Bawipa nawl ngeih hi a rak ol deuh. Cucaah cun ti Bawipa bia na sin i a rat tikah hin dawtmi hna a har ko lai tuah cu olmi si lai lo sinatein kanmah ca ṭhathnemnak a si keimah ca a si timi hi na hngalh ahcun Bawipa nawl ngeih hi nei har hrimhrim la lo timi kha tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa nawl ngeih hi i thim ko hna usih timi kha te thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kha cu hnu ah pahnihnak ah ka van chim ṭhan lai i Genesis dal 20 le dal hnih kha van kau usih law Genesis dal 20 le dal hnih. Caang khatnak ka rel lai. Cu hnu tlawmpal ahcun Pathian nih Abraham kha a hneksak i Abraham tiah a ti i Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh. Pathian nih cun a thawh i na fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai a ti. A thaizing cu zingka tein Abraham nih a la kha a den a den i Isak le a sinum pahnih hna he tiah an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimmi hmun lei ah khan kal aa thawh. An i thum ni ah Abraham nih cun cu hmun cu lamhla pi khin a hei hmuh cun a sinum pawl cu a thawh hna i nannih cu hi ka in rak um u khi ka ah khin Pathian va biak awkah ngakchapa le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan lai a ti. Cun Abraham nih khangh thawinak ca ding thing cu Isak kha a phorhter i amah nih mei le nam kha a put hna. Cuticun hmunkhat ah an pahnih cun an kal. Isak nih khan a pa cu ka pa tiah a ti. A pa nih cun hawi ka fapa tiah leh. Isak nih cun mei le thing cun um sihmanhsehlaw khangh thawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si kun a ti. Abraham nih cun Pathian nih a khan te ko lai ka fapa tiah leh i cuticun an pahnih cu hmunkhat ah an kal lengmang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Hi ka hin ti cu hnu tlawmpal ah cun ti Pathian nih Abraham kha a hneksak i ti Abraham tiah a ti i Abraham nih a timi cu Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a ti. Ka khuaruahhar tuk mah Bible ka rel ah hin Bawipa nih Abraham cu a hneksak i Abraham ti a ti bak in Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh khawh colhmi hi ti zeitluk in dah Abraham nih hin a thinlung le a ruahnak hi Pathian lei a rak hoihter timi hi a fiang tuk. Abraham ti a ti i Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko ti zeitluk in dah Abraham nih a thinlung hi Bawipa a pek i Bawipa lei a hoihter timi kha mu hi ka hin hmuh khawh a si. Na chimmi bia ka ngai ko khatalei kan chim si ahcun mu Bawipa nangmah nih na ka fialmi poh tuah dingah timhcia ka si ti khi ai khat. Na chimmi bia ka ngai ko ti tuak hmanh u. Na chimmi bia ka ngai ko timi cu Bawipa na ka fialmi paoh tuah dingah hin timhcia ka si ko ti bak he ai khat ko. Na nawl ngeih dingah timhcia ka si ti Pathian nih a thawh i na fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi a ti a pe Isak na dawtmi kha a ti mu na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal cu ka ah cu kan hmuhsak laimi tlang cung khangh thawinak na khangh lai tiah a ti mu tuak hmanh u law fapa pakhat te Bawipa nih a dawt ti a hngalh tuk cu mah ruang na dawtmi ti cu mu na dawtmi khi i lak law Moriah ram ah khangh thawinak ah na khangh lai tiah a ti. Tuak hmanh u law na fa kha ni inn in na ṭhawl la ti cu ai ning rih. Na hlawt la ti cu ai ning rih. Na khangh lai timi cu tuak hmanh u. Ah mi cu Bawipa aw si ti lo khuachia si cang ti khawh tuk khi si. Nain Abraham cu Pathian nih ai chawn pengmi si caah khan Bawipa a si timi fiang tein a hngalh tuk. Bawipa aw ma si Satan aw dah timi thleidan khawhnak fiang tuk in a nei. A thaizing cu a ti. Zingka tein Abraham nih a lak ah a den a den i Isak le sinum pahnih hna he tiah an kal a ti. Kha tuak hmanh u law. Bawipa nih a fialmi tuah ding bak ai tim kho ko cu. Abraham cu Bawipa nih a fialmi kha a ol lomi bak si mu. Nain Bawipa nih a fialmi nawl ngeih dingah khan mu ai ready tuk timhcia a si timi kan hmuh khawhmi cu a thaizing cu zingka ten Abraham nih a lak ah dan dan i Isak le sinum pahnih hna he tiah an kal ti thawinak ding ca cun thing tlawmpal a hlam a ti rih hi thawinak ding ca cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun le cun kal aa thaw tiah ti. Dawtmi hna nan hmu kho maw? Abraham nih hin mu zeitluk in dah Bawipa nawl ngeih ding ah hin ti a thinlung ah hin a rak i timh cia i Bawipa nawl ngeih ding bak ah khan Bawipa bia a rat le cangka in Bawipa aw a theih le cangka in ti a thaizing ah ai thawh colh ti. Hmailei ka tuah te la a ti hrimhrim lo. Mu hmailei ka tuah te la a ti lo. Bawipa nih a chimh le cangka in nawl ngai colh, a tuah colh. Hika hin zeidah hi tluk in zeitindah Abraham hi Bawipa nawl a ngeih khawh timi hi nan i hal men lai. Zei ruang ah dah Bawipa nawl a ngeih khawh ti si ahcun Abraham nih cun a fapa nunnak nak hmanh in a fapa Isak nunnak nak hmanh in Bawipa bia kha biapi deuh ah a chiah. Hallelujah. A fapa Isak a dawtmi nunnak nak hmanh in Pathian bia kha biapi deuh a chiah caah nawl a ngeih khawhmi si. Na nunnak ah hin Pathian bia hi a pakhatnak ah a biapi bik ah na chiah cu nawl na ngai kho tuk lai. Nawl na ngai kho tuk lai. Tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu. Ka dawt hi kan i um ah hin zung rian a ṭuan i lahkhah ṭha tein a eimi si kan i um ah hin ma cun kan van i um i tlawmpal ah hin Bawipa nih a cawisan ti ko ning mu manager a si. Manager an si tikah cun an lak ke vung a kai i dollar thong 14 bak a ei. Dollar thong 14 bak si. Cu hmanh ah cun anih cu manager si cang caah khin hruaitu meeting te hna an tuah khan amah khi hruaitu si le cu ah cun zung a kai lo inn in a ṭuanmi si. Hei to law zingka pukan zan lei panga tiang ṭuan i inn ten ṭuan i thlakhat i thong 14 cu okay, an har lih lo te cu mu an har bak i amah zong chim ko lo ahcun a lu zong dau viar deng in he ti a rak i zuam ve i a hmuh ve mi te khi si. Germany zong ah khin siang ka rak kai bal a ka ti. I Bawipa nih ai zuamnak a thluachuah pek ve. Bawipa zong ai bochan ve. Ma khi khi kum zeizah a ka ti hme mah khin Bawipa hi ai tong Pathian dawtnak a thei cangmi si. A no tin Pathian dawtnak ai a thei cangmi Bawipa hi ai tongmi khi si. E amah nih a ka chimhnak ahcun thla kan cam ah khin thiang thlarau nih toi le tiah holh theih lo khin thla cam le ka khuaruah rak har tuk cu mu le mah ah khan a rak ka timi cu Khrihfabu nih ni thum ro ulh khi an rak tuah te mah kha ka rak kal ve le thlacam ka rak thiam ka nu nih thlacam na thiam cu hallelujah hallelujah ti lawng te zong va ta ko ka ti ti le thlacam ding ka thei ti lo hallelujah hallelujah ka rak ti le mi holh theih lo Bawipa nih a rak ka pek te mah kha pawl kha si amah zong nu le pa nawl ngai tuk mi si ka nu nih nizan ah khan an chim hna dak maw ti i Bawipa nih mu thluachuah pek bak ve le thlacamnak tlang ah khin zingka paruk in kan i pum i pasarih kan dih cang. Breakfast kan ei i anih cu Vai pakua in a ṭuan panga ahcun ei lim cang. Monday to Friday lawng si rih. Zeihmanh a dawnh khanh lo, zan pumh zong a dawn lo a rian khi, zing pumh zong a dawn lo. Aya, ka hei thawhmi cu Bawipa hi a ṭha tuk a ruang cu hi ka le lah kha kan ei lo le vai hi rian na ṭuanmi hin ti vai Bawipa nih a rak kan timh piakmi vak si ko hi ti zong khin ka ti lamah khan manager an a van si bak ah khan laksawng hrai hei ti bantuk bek hei ti bantuk kha an rak kan kuat thlacamnak tlang ah khan anih cu inn in a ṭuanmi si caah khan mu ma khan voi khat zan cu thla kan cam mi cu thla kan cam lio bak ah cun te Bawipa nih a chawnh ko cu Bawipa bak nih ka fapa na rian hi kaltak cang oh na rian kaltak cang law Bible siang kai ti oh ai lawm tuk le anih cu mu mirang holh khin thla cam mi si le ti lai holh ca i ziak tuk ve lo cu mu yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ai chok cu a kut ka tin tin le yes Lord, yes Lord ti a ra la ka ku cu mu dawt ka dawt a man ka ti zei ka ti le yes Lord, yes Lord ti a chim kho lo kan van lawi khan ai nuam tuk a it kho ti lo a kut cu hiti hin a ti cang ka dawt zeidah a cang ka ti Bawipa nih na rian kal tak cang lo Bible siang kai a ka ti ti bang ka penh ti lo. Zeitindah ka lung chung mah vialte lah kha cu zeitindah kal tak cu si khawh la ka ti. Khan kei mah lio kha a thla kai chingchiah ti lo. August ma si September dak si ka van tuah i ka dawt atu bak cu pei mu manager cu na si i lahkhah cu an i keih cu tahchunnak ah manager si hlan cu thong hra hrawng va si seh law ma thong li kha an van chap mi si cu mu mah ca cun ka ti a zei poh se December tiang na tuan la ka ti ma thlali la kha kan i khon bak hau ka ti ma khan Bible siang zong na kai ti la ka ti mu ma khan a hmai te kha a panh ti lo ka ti ka ti tikah khan la ka dawt kei cu nawl ngeih cawh ka duh ko a ka ti lamah khan keimah zong ka thla ka cam ve mah ah khan ka thinlung bak rami cu ya ka va hmanh nih mah tluk in mu Bawipa fialmi tuah dingah a thinlung hi tluk ai ready mi timhcia si ko mi hi keimah tu nih aw a si ko cu te Bawipa nih pe a kan cawm lai cu na siang kainak zong pei Bawipa nih a khan ko lai cu zeidah kan ṭih lai ti lo in zei ruang ah December tiang va ṭuan ko ka ti mi hi a ka ti Bawipa ka ngaithiam ko ka ti mu nangmah bochan lo in lahkhah kai bochan suah mi te kha hong ka ngaithiam ko ka ti mah khan ka dawt kha ka ti mi cu a Bawipa nih an fial mi cu na thinlung um ning tein tuah ko ka ti mah khan biatak maw ka ti lo ka ti le a thaizing khan ca kuat colh hna ca kuat colh hna i an timi cu mu zeitik caan poah ah na luh ṭhan duh ahcun rak lut ṭhan ti bak a si ko mu zeitik caan poah ah na lung hna nei thlen ṭhan i ṭuan ṭhan na duh ahcun rak lut ṭhan te ko an ti a ka tim ka ṭuan ti bal la lo ka ti mah khan a laptop vialte a rianṭuannak thilri vialte kha bek ah kan khum dih le Texas cu kan nih khi Emmanuel Prayer House thlacamnak khi bel ṭuan ah si le atu Plano timi Dallas ah hin an zung an office a ngan mi a umnak cu si le maka cun a rianṭuannak thilri vialte kha kan va ap dih kan va ap dih kan va ap dih khan khuaruahhar tuk simi cu te Bawipa nih hin a nawl a ngaimi hna caah cun ti zeizong vialte hi pakhat hmanh bau lo tein herhbaunak um lo te hin Bawipa nih hin a kan khan piak dih. Atu zong master a kai Bible siang hi master a kai lio si i mah ahcun atu tiang hi sianginn leiba pakhat hmanh mu lawn cawi lo tein leiba cawi lo tein pastor nu nih leiba nan ngei kho lo ti si Pathian rian run tu leiba ngeih ka duh lo kan ti aho man leiba nan ngei kho lo an kan ti le leiba lo tein nihin ni tiang hi Bible sia a kainak ah hin ti Pathian nih khin khuaruahhar bakin a kan khan piak zungzal Bawipa min thangṭhat si ko seh voikhat cu crusade an sawm crusade an sawm i a va kal i mah cun a rak tlung a rak tlung i mah cun ka dawt Bawipa nih a ka pekmi laksawng na rel la lo maw ka ti kan kei nih khan e khoi na biak cu van kau tuah ning ka ti ka kau i khuaruahhar tuk si Bawipa nih a ka chon a ka ti amah nih cun laksawng ka zeizah an pek ti thei rih lo Bawipa nih ka chon ka dawt a ka ti na lahkhahnak tam deuh kan pek khawh timi na hmuh lai. Zarh khat ah hin thlak khat na ṭuanmi nak tam deuh kan pek timi na hmuh lai a ka ti e. Rel tuah a ka ti. Voi dang cu a ka ti tuk bal lo. Mah khan eh ka ti le a bek cu ka van kau le mah cun check pakhat ka van pek le family pakhat nih an pek mi si ka van kau le thong nga si ko dollar thong nga eh ka ti. Khrihfabu nih an van pek mi kha ka van kau ṭhan a dang check vial check he case he khin sele ti thong 18 a rak phur. Bawipa nih a ka chawnh e a ka ti. Bawipa nih a ka chawnh e. Thlakhat na lah kha hi mu thlakhat na lah kha nak tam deuh hi zarh khat hmanh ah kan pek khawh tiah a ka ti a ka ti. Mu le Bawipa nih kha kha cu ti ka tuah khawh ti a langhternak kha si lo mu a langhternak kha si mu zarh chir te ka ti nak si lo mu khual a tlawn chir te ka ti nak si lo mu ka kha cu Bawipa nih khan amah kha mu khi a hngalhternak khi si mu ka nawl ngeih nei thimmi a phu ko tiah khi thazaang a peknak khi si. Bawipa nih a ṭhawnnak a langhternak khi mu ka fapa nei thimmi a phu ko e thlakhat na ṭuanmi hi dawh zarh khat ah in thlakhat na ṭuanmi na a let in kan pek khawh ko timi a hmuhtermi khi si. Dawtmi hna Bawipa nawl ngeih hi a phu tuk. A phu tuk. An kan pek lo zong a phu ko. A kha pek a tangka kha ka chim duhmi si lo mu. Pathian nih kha kha cu a thil ti khawh ṭhawnnak kha ka dawt kha hngal seh hmu seh ti a duh caah khan kha kha cu a langhtermi si ko i ti. A kan pek lo hmanh ah Pathian nawl ngeih cu a phu ko ti kha chim ka duhmi cu si. A kan pek lo hmanh ah Bawipa nawl ngeih cu a phu tuk ti kha chim ka duh. Atu ahcun dawtmi hna, khuaruahhar in Bawipa nih a hman. Khuaruahhar in Bawipa nih a hman. Kan u kan naupa pakhat kha tlang ah ra le kei kha zing kei kha zan ah ka chim zing ah ka chim le kei cu siavel thawngṭha chim hi kei lak khawh deuh ti siamah min ku chim mi ka tuak le a phan tawn lo ti kan nih pawl ca cu a sang tuk le chei ding si lo kan nih pawl ca cun a sang deuh le chei ding si lo ti siavel thawngṭha chim hi kei lak khawh deuh ati le ti Pathian nih khin khuaruahhar hmanh atu le bang khi cu mino khi mino le CE ka ti lai cu ti youth le cha school ca ti khan crusade tuah nai zong kha Norway ah chikkhat te kha crusade rak tuah nai zong kha e khuaruahhar khin Bawipa nih crusade a va tuahnak tete zong khin ti Pathian nih kha thlarau rak toih hna le hrin ṭhannak tete zong an co mu. Pathian nih a rian ṭuan ning khi ti khuaruahhar taktak khi si timi te kha van chim ka duh. Hika zong ah hin ti zoh hmanh u law Abraham nih Bawipa nawl a ngeih khawhmi hi a fapa Isak nunnak nak hmanh in Pathian bia kha biapi deuh ah a chiah caah nawl a ngeih khawhmi hi si ee. Nihin ni ah hin Bawipa nawl kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun kan nunnak Pathian bia kha a pakhatnak ah kan chiah lawng lawng ah nawl a ngai khomi kan si lai timi te kha tuchun zong ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. I cu he pehtlai in ti pakhat te ka van chim hmanh lai i thlacamnak tlang hin kan upa pakhat rawh ul ah rak ra rawh ul ah rak ra i fano a nei kami te khi si a fa hi a thla lawng si rih mat bak cu Bawipa nih ni 40 rawh ul in thla na cam hau na kal hau ti bak a ti le a fa le pali an si pali an si le a pali nak te hi a thla lawng si rih a nupi kha a chimh i a nupi nu nih khan ka dawt Bawipa nih an fialmi cu tuah ko tiah khan a nupi zong nih khan thazaang a pek. Mah ah khan Bawipa nih a ka chawnh e ti na thi lai a ka ti tiah ti. Hi ni sawm ni sawm li hi inn ah voikhat a rak kal cang 2019 ah a rat kha 22 si rua ka ti ka palh lo cu mu 21 mi si 22 dak si atu tan hi cu na nunnak na ka pek cang lai tiah a ka ti e ti. Makha an nu kha a chim i An nu cu ma cu ti i vale nih chimh ti cun zeitluk thla a thinlung a ngaihchiat lai ti cu fiang ko cu mu. Barbecue a cawk i ka nupi le ka fale ka hmu ti hna lai lo. Tuzan hi ka donghnak si ko cang lai tiah a ti i barbecue ka rawh piak hna i nupi le fale kha a pek hna. Ka chungkhar vialte kha ka auh hna ti ka chungkhat vialte kha nu farual hi nan rak dawt hna la a si khawh chung nan rak zohkhenh hna la tiin khan ke ka ti hna ti le mah khan an nih khan lawi i zan ah cun Ni cu big family si ti khin ti ka fale ka hin an it ti kan nih nupa ka hin kan it i ka fale lu cungah khan pakhat hnu pakhat ka kut ka chuan i thla ka camh hna ka mitthli bak hi tla thluahmah te hi fa tete van kal tak ding kha a celh bak ka celh lo te nan Bawipa ka fale nunnak nak hmanh in nangmah kan thim deuh ee kan nu kha ka kuh te Bawipa nan umpi ko nangmah nang Pathian ka dawt deuh Bawipa kai thim ko ka ti a rak ra a rak ra i biakinn kan i hil lio khin ka farnu a ka ti hawi ka ti tutan ah hin Bawipa nih na thi lai a ka ti i ka thih tikah hin amah khi ka ruak cungah thawngṭha a rak chim te lai na thinlung chungah rak ka chiah piak a ka ti amah cu teh na chim cang maw kai ti ve ko kei zong nih cu mu o ka chimh cang a ka ti siapa ka ka chawnh cang la ka chimh cang le atu ka kal la ka thi la le ka ruak cu thawng tha na chim ti la te tha ten ka chimh cia dih cang ti le ka kharuah har tuk hi ka thlacamnak tlang ah hin pastor nu nih cun kum 30 le kum nga si cang cu mu atu kum nak hi thlacamnak tlang khi ahohmanh an thi rih lo ti pakhat man thi rih lo ti ro ul mi khi mu la ka lung chung hin cuti nangmah ah nangmah maw ma cu cu bawipa nih cu hika thi ding bak cu an thlah ko ngak te ah na thi bal la lo ka ti kai ruat ka ruat ah na thi bal la lo cu ah ka ti na bawipa nih a ka chawnh ko ti bak si bawipa nih a ka chawnh tim chan chawn lo ti cu ngah lo cu mu si ko seh ka ti a ka chimh dih ka thinlung chungah ka fim ah ma cu cu bantuk in thi la tim bawipa nih a chawnh hna ti cu ka thei bak lo zei tim hi singa ka ti na o a chawnh ruangah cu tluk ai timh mi cu salai cu mu ma khan rawl ca van ul i ni 30 le ni sarih hrawngah khin bia ka ruah siama bia ruah ta ok na tha ma khat te ka ti ka tha ka ti bawipa nih a ka timi cu ka fa na nunnak hi ka duhmi si ṭung lo na thinlung hi pei ka duhmi si ko cu na thi ṭhan lai lo a ka ti ti ni 30 ni sarih nak hrawng ah sarua ka ti na thi ṭhan lai lo na thinlung hi pei ka duhmi si ko cu na nunnak hi ka duhmi si ṭung lo kan hal taktak mi cu na nunnak si na thinlung hi pei si ko cu cucaah ka nawl na ngeih caah a ka ti te na pa ka si kan cawm la kan zohkhanh la tiah a ka ti ti lo a ṭha tuk ma cucu na ka chimh cu kai lawm tuk ka ti chimh ding tampi kan nei rih i kan chimh ṭhan te la ka ti la kal ma ah khan a mak tuk mi cu atu kan nih cu kan telephone te ah khin an min khi thlacamnak tlang i a um i ro ulh thlacam mi minung vialte khi an um dih le thla ka cam ah khin ka phone te khi ka on le cu Grace room ah an i um mu ak room ah an ni um Bethel ah an ni um timi vialte khi ai ṭial dih tikah khan maka an min te thla ka cam piak tawn hna i amah caan a van chuah bak ah khan thla ka cam piak ve tla 21 ma si 22 dak rak si mu kai fiang ti lo mah cun thla ka rak cam piak i mah thla ka cam piak lo bawipa na ka cam mah mi pa kum khat chung an in man nan liam piak la ka ti kum khat chung an in man nan liam piak la rak te ka lung chung te bak in te kan nei lo ka ti kan nei lo ka ti kan nei lo ka ti bawipa nih nan neih ko ti le au pa minung cu kan ret kan nei ko li lo ti cun nan nih le emergency ca ti chiah mi te kha nan ngei dak maw te mah lio ah cun nan ngei ko a rak ti i tongh lo ding timi te cu kan nei bak ko rih lo tein le mah tongh lo ding hi hi cu a biapi taktak dah ti lo ahcun saving timi khi mu tongh lo ding timi te kan chiahmi um ma cucu nan pek lai ka ti bawipa kum khat a im man cu zeizah dah si lai ka ti dollar thong hra sa lai a ka ti mah khan ka dawt ka chim i ka dawt nih aw thla cam ko ka dawt Bawipa nih khakha cu nangmah an chawnhmi si caah khan Bawipa sin a ra bak ko timi na fian ko ahcun kan nih kan rian cu tuah ding si ko cu nawl ngeih ding si ko cu tiah khan a ka ti ve ma khan thla kan cam i a thaizing kip tu ah khan a rak ka ton kan i tong ṭhan i siama a ka ti hoi te biak ruah ṭhan ta ka ti te Bawipa nih a ka chawnh e um ka fa ni in man vialte kan khan piak ti a ka ti ti na pa ka si na pa ka si nang cu ka fa na si na pa pei ka si cu ya kan zohkhanh la lo Ziah kan liam piak la lo na inn man na lungre thei hlah ka ti ti a ruang cu a lungre rak thei tuk ve si lai cu zaangfak te mu nau no lan si ve te khan a ka ti e a ti mah bak ah hin te ka hei zoh le ka chim lo ma cu cu bawipa nih kan mah kan feel cu ka ti ka thinlung nih ka chim ka ka nih cun chim lo mu bawipa nih ma cu cu pek kan feel cu ka ti mah khan a mak tuk ning i a thaizing kha sampi oi ding si cang i bawipa nih a ka timi cu ka fa a tlun lai ah te hlah a tlun lai ah te hlah atu ah pe atu ah pe atu ah a herh cang atu ah a herh cang ti bak rak ra ko mah khan lih lo ti cu atu Bible siang kai mi kan timi khi cu a hnu deuh pi si mu hi cu a voi khat nak Bawipa nih a kan fial khi si ve le ti check te cu kan lak le ka dawt nih tial a kan ti le ei 10,000 timi ka tial bal lo ka ti nangmah tial ka ti nangmah tial kan i ti tial kan i ti ka dawt nih ka min te ka check ca thu ti thonghra cu si mah lo khan cabawm tein khan a san i Bawipa nangmah kan i pekmi si ka ti mu mah kan sampiu te cu a rak i mah cun hi kum khat chung nih in man Bawipa nih an pek piak tiah ka ti ka pek bak i te cabawm te cu a lak i ka pa na ka deuh lo cah kai lawm tuk ee na ka deuh lo cah kai lawm tuk na ka cawm taktak na ka khan piak taktak a ti le envelope cungah mitthli bak hi a tla thluahmah ko ai lawmh tuk na a khup te hi ai bil le bawipa sinah lawmhnak a chim mah khan ka timi cu atu bak an na tun la ka ti sampiu na i di bak an na tun la ka ti le siama ka tun ko lai mu ka tun ko lai mu in man pek hau cang ka tun ko lai mu ate a tu ne bawipa nih an pek mi kan mah kan salo an pe tu cu mu bawipa nih kan mah hmang tu an pek caah khan bawipa hi an pe tu si ko tiah khan ka ti la amah zong cu atun colh le khat khan in man amak tuk ning hi tim kum khat in man thong hra ka ti cu mu an in man bak hi kum khat thong hra ṭi ṭi si fang khat zong hlei lo amah nih tette a ka khan ṭhan mi si a ruang cu thongkhat tling lo cun inn man kha zariat le tlawmpal si le mah khan kum khat thla hlei nih inn man kha thong hra ṭi si i zeihmah hlei lo ti mu atu cu khuaruahhar Pathian nih hman mah mi pa kha Pathian nih khuaruahhar in hman le mah cu hei chim ko ning lu ti mah khan siama ka te crusade ka kal i ka hmuh mi chung khin vai vai nanmah sin ti ah khin tlawmpal te khi pek ka duh ve le ngah hnga maw a ka ti le mah ka oh mah cu cu nangmah nangmah thinlung nawl si ko cu mu bawipa nih an ruahmi si le va tuah ko tiah khan ka hei ti khi tampi amah nunnak hmang in ti mi tampi nih Pathian dawtnak an thei Pathian he an i tong timi ka chim ka duhmi cu si mu kha zeidah chim ka duh mah lio ah khan ka dawt ka ti hawi ti nawl ngaimi le nawl ngaimi kan i tong ko hi ka ti ani zong nawl ngai ve kan nih zong nawl ngai ve nawl ngaimi na nawl ngaimi kan van i ton tikah cun Pathian sunparnak lang ko hi ka ti ani zong Elijah bantukin mu kal a inn i ummi ka kal nangmah kum khat chung inn man ding cu nawl ka pek cang ti phun si lai cu ti. A rak har bak kha lio kha a ol lo. A ol lo. Atu ka chim ai mu a ol lo. Nain zeidah tangka maw a biapi deuh? Pathian bia dah a biapi deuh? Oh, Bawipa bia biapi deuh. Cucaah cun tuchun zong ah hin Bawipa nawl na ngeih khawh nakhnga ding Bawipa nih an fialmi na tuah khawh nakhnga ding ahcun Pathian bia kha biapi bik ah na chiah hau. Bawipa nih a ka fial bak ko. Bawipa seh a ra bak ko ti nan theihmi hi cu zaangfahnak tein a tak in i nunpi le nawl ngeih khawh kha i zuam ko u ti kha Jesuh min som kan duhmi hna cu si. E, atu kan van phak ah khan zeitindah nan nupa hi nan i ton ning si an van kan ti cu kan nu zong evangelist sia pakhat ra i ka dawt nih khan o anih kha nu pakhat nih khan ka va na si lai tiah a ti. Nu nih pa nih si loin a ti tikah khan mah kha vai Siapel nang teh siam ah mengku nih maw ka va na si lai ti an ti ve ti aw. A si lo a ti. Kei cu keimah nih ka ti a ti. Kei cu keimah nih ka ti ti le a lau tuk le ani evangelist pa ruahnak ah khan cun ti keimah nih khan ka dawt kha Pathian nih nangmah hi a ka pekmi va na si ti a timi a ka rel. A si lo ma ti cu ti cum pei ka rak theih ko cu ti. Le ka dawt nih a si lo si lo keimah kha Bawipa nih a ka chawnh i ka timi si ti a se un sa tuk a se un sa tuk takin ya na ngai lo maw siapa ka dawt ni pei YouTube ah tete khan ko kha ti le ka thei lo e cu cu ti la hi te hin hei chim ko ning le te Bawipa nih ka dawt hi a chawnh mu ka dawt hi a chawnh i mengkui na nupi ca kan pek kum li bak kan i thlau cu aw mah lio kha nih kum 20 le kum ruk si kei kum 30 ka si cang cu mu ai duh bal mi zong kan si lo mu ka um meng a ka timi si cu aw ku meng a ka timi si le Bawipa nih a chawnh ah khin ai ka thawh cu keimah kha ka chimhmi si mu Bawipa nih a chawnh ah khan a rian kong he pehtlai mi si khual a tlawng rua le khual a tlawn ah khan hotel ah khan a rian kong he khan ti khual meeting an nei le hotel ah khan an chiah hna le ti meeting ka tuah di ka lawi bak ah hin cun hotel ka khup kai bil cang ti ka khup kai Bawipa mah na ka chawnh mi hi nangmah se ra mi tak si maw tin thla ka cam peng te mu nangmah se ra mi hi si maw na ka pek mi nupi tak hi si ko maw timi ka thla ka cam ti le mah ka van cam ah hin ti cu mu ka thlarau hi ai lawm tuk te mu nangmah ṭhit ding ah khin cu ka thlarau ai lawm tuk ka taksa nih a cohlang ko bak lo ti ka thlarau cai lawm na a taksa kan cu a nupi ding cu a ka ruat kho ve bak lo Nan te thla a cam ti khan a thlarau ai lawmh tuk ti khan ti o Bawipa nawl ka ngai lai timi kha biakhiahnak a tuah le a ka chim a ka chim hin a ka capo rua tiah ka ruah le mah bantuk tin ha cu i capo phung si lo ka ti u rak ka capo hlah ka ti kan capo bak lo e tiah ti ah a si cun ka ti nupi va timi cu thih hlan lo ca si ca hin caan rak ka pe law ka ti caan rak ka pe law keimah zong Bawipa duhnak ka hal ve tuah lai te ka ti le a si e si e nangmah zong cu Bawipa nih zeitindah an ti hnga tiah khan Bawipa sinah Pathian duhnak hal ve ko a ka ti le tlang ah ka va kal i ni 14 rawl ka va ul kha kha Bawipa duhnak si ma si lo timi ah khan te ni 14 rawl ka ul i ni 14 zan bak ah khin Bawipa nih ka fa ṭih hlah na va ca kan pekmi a si timi khi a ka chawnh ni 14 zan bak ah a dih zan ah mu ma khan a thaizing ah khan keimah zong kha o ka hei chawnh le ti e Bawipa duhnak si ko ka ti le hallelujah ti e mah khan Bawipa nih kan ka dawt ka chawnh i kan chawnh kum khat ah na ṭhit lai te mengkui na nupi si lai kan ti i after one year ka ti lai cu ti kum khat ah hin na ṭhit la tiah ti a chawnh kha August ah si i a hmai kum 19 ah August ah a chawnh si i 20 August ah hin kum khat ling i August din September si cu ti September ni 19 khan puai tuah ding cu si mah khat amah zong kha vai siang a rak kainak i university a kainak loan vialte kha a lah kha an khan a rak cham dih a motor te hna kha a rak pay off nupi cu ka ṭhi lai ti cu ai ruat ve lo cu aw mah tiang zeihmanh khi khonmi a rak nei lo mah lio ah khan mu a ruang cu atu ka chim bantuk khan a hmuhmi cu vai ai a leiba vialte kha a siang leiba vialte le a motor vialte kha a cham dih cang zeihmanh khi a rak ngei lo ti ko ning mu mah ah khan Bawipa ka ti mu na ka pekmi mu na va si na ka ti cah kai lawm tuk atu le kum khat hnu ah na ti tiah hin ti mah lio cun ti bank ka zong ka nei lo mu laksawng an ka pekmi tete hi envelope te hin ka zal te hin kai sanh hna le vai mi nih khan rak ka capo cu siamah mingku a phaisa bawm cu cabawm sen rak ka ti tawn mi khi si mu bank bank card hmanh ka nei lo mu zeitindah Bawipa a si lai tiah ka rak ti mu mah lio ahcun Johan dal hnih caang nga hi Bawipa nih a rak ka pek an chimhmi hna paoh kha tuah te ko u timi hi Johan dal hnih caang nga rak ka pek mitsur zu a dih hnuah Pathian nih khuaruahhar thil a canternak kha mu Bawipa nih mah Bible hi a rak ka pek a ka timi cu na pa ka si puai hi keimah nih kan tuah piak hna la a rak ka ti. La amak tukmi cu ti. Kan puai hlan ah hin laphuaih hi a lut. Le kan puai hlan ah hin mu laphuaih hi a lut i kan puai hi thong 40 deng kan dih. Zeizah hme si ka nu total thong 30 le thong li ma si mu 40 deng khi dih. Cu vialte hi kanmah tangka fang khat zong ai tel lo. Pia khat zong ai tel lo. Bawipa nih khin a kan tuah piak dih. Mah cu hnu ahcun ti misur zu a dih hnu bak ah khan ti misur zu thar bak ra rih cu mu a thawm han thaw deuh rih cu ti. Va ka ngeih khan thei lo. Siama mengku teo a sawng tin a thang. Va ka ngeihmi bak kha siama mengku teo a sawng tin a thang. Va ngei kho ding man ka ruah lo zei dek. Mitlen lei hna cu e siama mengku teo sawng an ti pakhat pa hi teo an song ti kan puai pakhat do teo sawng an rel cu an nu ah khan va pe ngei mi si cu teo sawng lo an ti khan a ze le phoi kan pe lo an ti le kan i um hnu pi tlang kan phak ba ah khin le phoi bak hi a rak lut thluahmah ka dawt hi a khuaruahhar tuk ka dawt Bawipa nih pei a dih hnu ah hin mu ti kha khuaruahhar misur hang a canter bantuk khan ti kan puai dih hnu ah pei khuaruahhar in ti thil a tuah tak ko hi ti zong khi amah nih a ka ti. Hei zeidah ka chim duh ti si ahcun Bawipa nih a kan fialmi kan tuah ahcun zeizong vialte hi amah nih a kan khanpiak dih ko. Kan pa a si dawtmi hna i bochan a nawl ngai zum ti kha tuzan tuchun zong ah thazaang pek kan duh hna. Cu hnu ah zeitluk in dah Bawipa nawl ngeih thluachuah um timi pakhat ka van lak ṭhan ta lai mu. Denver ah khin vei family nih an fa a rak dam lo i thlacam an rak ka cah i ti mah Bawipa nih damnak a pekmi um i an i lawm tuk i an ka lawmhnak chim ah an ka sawm i ka va kal. Mah ahcun kan unu pakhat nih hin a fa a van i ratpi le a fa kha kum nga tling deuh lo kum li a luan si i lung a holh kho lo ka khan hmanh a holh kho lo makha sianginn kha kaiter ding si cang caah khan a holh lomi a nu kha a lungre thei tuk le khati si cu special ah chiah hau cu mu mah tikah khan a ti sianginn le tlawmpal ah ap ding si cang a ka ti a holh a holh bak lo tikah hin zaangfahnak tein hi autism an ti ko lai cu ti mei thlacam hong ka bawm ve law tete na rak khan tawn mi ni zan zan i tete ka khan mi kha ka rak theih ti mah ruang thlacam hong ka bawm ve law ati le a fa cu van i rat le ai khat bak mah kha a fapa kha thlacam khawh si ve lo ka cam piak la ka ti lo a tlai ko anu cu a paw he si cu mu a pa kha su si tuah la ra kho lo anu he a paw he si a fa kha tlai kho lo ṭhawi tete khi an pek zong khan ka cam piak kho lo le a nangmah tu kan cam piak la ka ti amah ka cam piak amah ka cam piak i Bawipa bia a rami um Bawipa bia rami cu a pa kha ati a pa cu a ra hmanh ra lo hmu hmanh ka hmu bal lo a pa kha thlakhat ah nithum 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 in thlathum chung kha nithum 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 in ro ul seh a ka ti sual ngaihchihnak ro ul seh a ka ti Bible ca te kha a ka pek i ka ṭial piak i nan pa kha va chim law thlakhat ah nithum nithum in voi thum chung ro ul thla va cam seh nawl a ngaih cu na fa hi a holh lai a dam lai tiah ka ti lei sama ku kan i lawm tuk vei aw Bawipa nih ni sarih a ti lo hmanh hi kan sining a kan thei tuk i kei la ka paw si ka fa he si su si rian ka bawm kho bak lo ti kan pa lawng he si le ni si bang chu hei ti se law khi ai har tuk hnga ti ni thum a ti ko ca thlakhat ni thum ni thum in cu mu vai kan ti khawh tuk te Bawipa nih a theih ko ca hin kan i lawm tuk a pa zong cu ka chimh la ti lam khan a pa cu chimh a pa cu chimh tik ah khan a pa zong nih kha a si Bawipa nih a ka fialmi cu ka tuah ko la rak ti le suhsi ṭuan pah bu tein cun vai nithum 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 cu thla thum nithum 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 cun Bawipa nawl ngeih te kha rak i thim le ti Bawipa nawl a ngai a thlali na bak a fa cu a holh a fa cu a holh le vai Viber khin video a zeih oh sorry video a zeih a holhnak kha ruah a einak le a holhnak kha video a zeih i video a zeih mi kha ka fa a holh cang a rak ka ti le ka lungchung khan a holh bak lo cu mu ka ton lio kha si cun keimah kha le ka kal khawh ti lo te khan a holh si ahcun Vai a holhnak te kha video van zei le van ka kua ka ti lo ah khan video ka zeih cangmi um ko a ti le video a zeihmi ti cu a rak ka kuat voi hnih in khin a rak ka kuat ka van zoh cu a holh a fian tuk ning le a holh khawh tuk ning te hi mah hmanh ah cun ti a holh lawng si lo a dam a dam bak in dam rawl zong ṭha te a ei rawl a einak zong a nu nih khan video van zeih dih mah hmanh cu a nu nih rawl a pek le rawl a ei lai amah tin thlacam bawipa mamam na ka pek cah kai lawm tuk amen a ti lai a ei Zeitluk in dah Bawipa nawl kan ngaih tikah thluachuah um timi tette khan kan duhmi hna cu si. Cu hnuah kan unu pakhat i kum saupi nau ngei kho ti lo. Nau a cuang kho lo. Thla ka camter i thla ka cam mi cu Bawipa nih hla ka pek. Ka Pathian aa ngan, aa ṭhawng aa lian ngan tuk, aa tuah khawh lomi aa um lo. Mah kha mah kha hla te kha thingkung a ser tiva a ser vuipi zong ah mah sermi ka Pathian aa ngan aa ṭhawng aa lian ngan tuk aa tuah khawh lomi aa um lo nang le nang le kei ca timi hla te kha Bawipa nih a rak ka pek thluahmah i mah kha kha Bawipa mah hla na ka pekmi zeidah na duh piak ka ti i Bawipa nih mah hla hi zumhnak sa peng seh a ka ti mah khan ka hei kuat ka hei kuat i cikhat yang hak cila cu na ka kuat ka ti Aruang cu YouTube ah cu cartoon tete la ngakchia tete My God is so big, my God is so great, so strong and so mighty, there nothing my God cannot do ti khin ngakchia tete nih khin an sak lan ngeih mi cu ngakchia hla cu hian na ka kuat ka ti ngakchia hla si lo Bawipa nan pek mi si ka rak sa peng Zumhnak na sak lai Bawipa nih a ka pekmi hla a si tin zumhnak na sak lai ka ti. A sa ke thlak khat a sak bak ah ni 30 a sak bak ah Bawipa nih naute pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna tutan zongah thla kan cam piakmi hna i Bawipa nih an duh piakmi tete hna kan chimhmi hna te nan um zaangfahnak tein Siamah mengku nih a kan fial tiin na, na cohlan cu nawl na ngai kho la lo. Bawipa nih a fanu hmang in a ka fialmi a si, a ka chimhmi si tiin cohlan khawh rak i zuam u law a tak in Bawipa nih an fialmi te hna zong kha tuah khawh rak i zuam ve u timi te kha tuchun ah hin ti thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa nawl hi ngai ko hna usih. Bawipa nawl ngai ko hna usih. Nangmah le nangmah i zoh hlah. Bawipa zoh law Bawipa nih an fialmi kha tuah ko ti kha mu. Bawipa nih a kan fialmi hi a taktak la ngaingai ti ahcun kan tuah khawh lo dingmi a kan fial lo cu. Mu kan tuah khawh dingmi te kha Bawipa nih a kan fialmi te si ko timi te kha ti tuchun ah hin Pathian bia hmang in thazaang pek kan duhmi hna cu si. Anih kha ngaihthiam va hal an ti ahcun aw i nautat lo tein va tuah ko. Anih kha bawm an ti ahcun va bawm ko. Bawipa nih a kan fialmi paoh hi Bawipa na ka fialmi paoh ka tuah lai nawl ka ngai lai tiin Bawipa sinah khan thlacam ko hna usih timi te kha te tuchun ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A sung lo Pathian nawl ngeih hi a sung hrimhrim lo. Ka dawt zong Bawipa nih chawnh i ti ni 40 ro u le ti ni 40 ro u le ti i cu ahcun pastor nu nih a ti rihmi cu ni 40 rawl na ulh lai i ti holh na let la ti ni 40 chung holh na let la ti ah ka lung chung tein ni 40 ro ulh pah bu zingzan holh leh cu a si kho te hnga maw ka te vel you must obey Morning, night service, you gonna translate every day a ti. Mah ah khan thawngṭha zong na chim lai te. Zarhkhat ah voikhat kha rawl na ulh bun thawngṭha na chim lai te. Le ka dawt nih cun yes, yes pastor a ti. Ni 40 tiang bak hi holh a lat. Rawl a ulh pah bu in zingzan in thawngṭha chim pah rih. A hei ṭhawn tuk ning hi ni 21 ah khan nazi 2 le cheu ah RV kan cawkmi lakhau le cucu a va lakter rih. Mu khuaruahhar bak hi si ko. Bawipa nawl ngeih kan i thim ahcun mu amah lila nih a kan khan piak ko timi khi ka chim duhmi cu si ti. Amah nih khin ṭhawn a kan pek ko cu. Kan hawipa zong khan ni 40 ro ul ding ka Bawipa nih a fial ve i a ul a ni khatnak bah khan hiti ten a ṭhu kampi nih kam rak ra khat ah khan ṭhu ti hlah. Khat te hrimhrim kan ṭhu te zeiro ta thut thut in na ṭhut ni khat lawng na si rih ni 30 le ni kua ai duh rih zeiro tla hong ka zaangfak si ti phun in na ṭhut na angke leng phoih ti yo ka ṭhawng ko Bawipa nih ka fialmi ka tuah khawh ko la timi khan na lungput na chiah la ate ma khan thawngṭha na chim la ti thawngṭha ni 30 le ni kua zan hi thawngṭha chim le ti ka zaangfah tuk ning mu ka chawn la ka ti le na chawng kho lo ti chim seh ti Bawipa nih chim seh ti ti le pulpit hi si le hi kan dir le Bible hi Bible hi a rel le ni 30 ni kan luak tuk cang cu mu pal mei hi hi ti te plastic hi ti nai put plastic hi ti nai put thawngṭha a van ti a tang te ka plastic a ka mitthli bak hi a tla nan thei lo le se oh zoh hmanh u mu a kan timi cu pastor nan thih tiang Bawipa nawl ngai u ti nan thih tiang Bawipa nawl ngai u ti a luak tuk ning cu bu te cun chang hlah u ti bak si ko chim seh ti a mak tuk a hmai kum bak ah ni 40 Bawipa nih a kalter ṭhan i aa ṭhawn tuk ning he hmai kum kum nol a kal ṭhan rih oi la voi thum Bawipa nih a kal la te ni 40 voi thum ka te voi hnih a dih cang voi khat a kal ṭhan Thluachuah a co ning hi a mak. A rawl ulh kha ka chim duhmi si lo. Bawipa nawl a ngeihmi tiah kan thluachuah um ti ka chim duhmi si. An fial lo cun va tuah kan ti fawn lo mu. An fialmi te hna tu ah khan zumh awk tak den nawl ngeih khi i ti mu ti kha ka chim duhmi cu si. Mu cucaah cun dawtmi hna Bawipa nawl ngaih hi ai thimmi si ko hna usih. Pathian bia nih na lungre thei hlah an ti si ahcun aw Bawipa na nawl ka ngai la ti law na lungre thei hlah seh. Aw. Cun dawtmi hna a donghnak tiah hihi cu thazaang keimah pumpak an ti thazaang peknak a si. Atu Keimah thinlung ah mu, keimah lungput ahcun atu pastor nu ka dawtmi vialte khi Jesuh ka dawt tin kai ruah. Pathian cu kan mit nih hmuh khawh lo caah Pathian nih amah aiawh in a rian a ṭuantertu hna, a thlahmi hna kha ka dawtmi hna khi anmah ka dawt ti hmanh ka ruat lo. Bawipa Jesuh ka dawt tin ka ruah. Shunam minu kong khi ka rel i Shunam minu nih ti Elisha si lo ma ti Pathian mithiang a si tiah ka hngalh a ti cu mu. A inn bak ah khan a umnak ding caah cabuai ṭhutdan zeizong vialte kha a luh a chuah ah hong kan mu inn chungah lut seh ti kha a duh i hmunhma a timhpiak. A donghnak ah cun Pathian nih a dawtnak kha Pathian nih a hmuhpiak caah a ruah khawh lomi thluachuah a pek, fapa a pek. Cucu a ruah hmanh ai ruah ngam bal lomi thluachuah a si. Elisha nih hmaikum atu tikah fa na pom lai a ti lio ah khan hong ka hleng hlah ti kha mu. Mah nih a langhtermi cu a rak i ruahchan ti lo ti fiang tuk. Nain Pathian nih cun amah a dawmi hna cu kan i ruahchan lomi thluachuah tiang khi Bawipa nih a kan pek ti kha ka chim duhmi cu si. Mah caah cun Pathian rianṭuantu kan pastor te zong daw hna usih, pakhat le pakhat zong i daw hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Pakhat le pakhat cung i nan i tuahpiakmi hi anih cungah ka tuah timi lungput nei hlah u. Bawipa Jesuh cungah ka tuah timi lungput in pakhat le pakhat i tuah hna usih. A tuah khin mi pakhat laksawng ka ṭhenh hna khin laksawng kan ṭhenh ka ti hna lo. Bawipa Jesuh nih an pek ka ti hna. Bawipa Jesuh nih an tuahpiak hna ka ti hna. Cucaah pakhat le pakhat zong khi ti tahchunhnak ah khin hei chim ko ning mu. Varit khi kan pi le an duh ar sa khi an duh tuk lo. Varit khi an duh lo varit cu man fak tuk cu mu. Laksawng khi a kan pek varit khi ka chum ka chum le a thaunak vialte khi ka lak dih fang te khin caleri te khin ka tuah kan pu khi nan nan duh lo le caleri te khin ka tuah le ka chum ka a ti vialte kolop kai hruk le mu varit tit vialte khi ka lak dih le a sup he khin bel in ka va chiah chu mu. Kan nih nu pa kha ro kan ei la kan ti ta khan te a mak ngai ka dawt hi ka fapa fang khat te si fa hniang si phone chu. Saru hi a ei tuk lo le ti si ko la. A tit rumro khi. A tit deuh hi ei mi si so. Varit kha ka van hun cabuai cung ro thla van cam ka dawt ka van ka van cam. Hitin hai leng van keu le ka dawt a ka ta ma varit cu a ru lo te si ko e. Le ya a tit um lo ya tit um lo ti a tit ka kawl cu mu ya tit um lo te ka dawt pa na si lo maw a ru ei a ti cu Jesuh ka pek dih cang ka ti. Bawipa Jesuh nih ei dih cang ka ti le e ti. Mah cu salmon khi a kan pek tawn cu mu. Salmon khi laksawng kan pek tawn i salmon khi ka hei thiam ning te kai rawl chumh zong cu ka va thiam tuk lo mu. Ka hei thiam ding te kai chum ma kha khan a hmuh ve cu zei cu kan kai ṭi peng cu kan ni nuva cu zei kan kai ṭi ka hei chum cu wow salmon kan ei la ti hei i ngeih tuk cu boi cu ka van hun tha cham ka van ti ka a cham hnu lawng ka hun ve cu aw ma ka van a cham ka van hun cu dawt ni hoi te salmon ka thluampi si lo ma na rawh mi ka ka ti si ko te khoi alu lei ta a ro a mei lei lawng ka si cu aw khoi lo te alu lei te la a mei kha ei ko alu lei cu Bawipa Jesuh nih ei di a thawtnak vialte kha pastor nu te cu boi ah khan ka va hun dih. Kanmah kha cu a mei lei te kan ei. Voikhat cu ka dawt nih nang keimah na van nakin amah hi na dawt deuh hna a ka ti. Ka dawt nangmah kan dawt bik ko ka ti. Anmah cu ee Bawipa Jesuh kan dawtnak kan langhternak si ee ka ti. A mak tuk. Mah lio cu kan rak khi kan duh ning khin kan rak i cawk kho ve lo lio te khi rak si. Sinan te mah hnu in cun kan yi khat ta khi salmon a lawng bal lo. A lawng bal lo. A mak tuk. A rak rami paoh hi a cah hmanh cah lo bak hin salmon hi salmon sawhsawh hmanh si lo great e. U great e hei chim ko lo ahcun khi sa simi a hring hmanh ei khawhmi khi mu cawk ah cu a har tuk. Mah khi khi suhsi a neimi nih khin a bok bak in zeitin an ti ti cun mu a mak tuk sia vel nih a duh lai kan ti kan rak phut an ti cu. Ka dawt a ei hnga dingmi vialte kha Pathian mi ka va eiter hna tikah khan a rak pu i an ka chawkmi cu mihi siavel nih a duh lai ti kei cu ka uar tuk lo an theih caah khin mihi siavel nih a duh lai tiah kan thei an ti siavel ca kan put ti peng si ko kha ka dawt na hmu maw zoh hi atu cu hi ni chiar ka ei la na ti la ngah cang hi ni chiar ka ei la na ti la ngah cang hi ka ti Indiana tiang khin mu kha varit kong tete ka khan mi kha an thinlung ma tong tuk hna zei dak Indiana tiang varit he an ka kuat. Dawtmi hna Pathian mi fa kan dawtmi hi Pathian rianṭuantu kan dawtmi hna hi kanmah thluachuah kan i hammi si thluachuah kan i hammi si minung cu cuti ti cun kan tling lo ee. Oh, dawt a phu lo na kan ti men ko lai nain Bawipa Jesuh ka daw ti lungput nih an tuahter khawh ko lai. Kanmah na kan zoh an i tuah an tuahter kho hna lai lo mu. Pathian rianṭuantu kan si ruang kan tling tinak si lo cu te. Mah ruang cun Bawipa Jesuh nan dawtnak tu kha langhter ko u law timi te kha thazaang pek kan duh hna kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.